Okondedwa Anthu A DPP. Ndiye ndifati kupempheni kuno kuchalo kuchikwawa wina aliyense achisiye chemusipi icho. Tikhala kuno tichipani chimodzi. Tithane ndi anzathu uko. Ndiye ndikuwapempha onse amusipi bwerani ku DPP. Tikulandirani mupano tikupasana. Cholinga chathu tikufuna kuthana ndi anthu oyipa apasetoli choni. Akuluakulu kuzeni taunimu makampani onse boma achosa akongesa bisa pasetoli choni. Inuye kuno kuchikwa manja mga kuno kwela mini pasapa kupita mtauni ya kuleka nundu. Zonse achosa MCP sabina kulilongwe. Ndiye iwe uli kuno kumwela kumasegelera. Mutu kuyenda? Mutu kuyenda? Situ kama chosa bosa hapa musadu kama kampeni mutu kuna zona zeni. Achosa zona makampani akuluakulu onse kupita kulilongwe. Okondedwa Anthu A DPP. Dzana ilo ndimaonera msonkhano wina kwa DPP kandala kenaka kamadandaula kuti ife anthu aku south kuno tigwirizane timenyane ndi anthu apakati chifukwa choti boma la tonse alliance likuti sala makamaka ife alomwe. Nkhani iso inavekaso kanthawi kenaka nthawi ya mlakho alomwe akuti asitayitana chakwera kubwera ku mlakho alomwe chifukwa choti iwo akuti sala alomwe. Kunachitikaso timademo tinatake anthu akumene koko akuti tikalembera ku polisi tikalembera kuti kusala kuti sankha ife alomwe. Ndilongosola bwinobwino kugwirizana kwa DPP ndi mlakho alomwe nthawi inake koma panopa ndi kampepo kaipa madandaula amenewo si nkhamba kama, madandaula amenewo si mphekesera, madandaula amenewo si zongopeka iyayi. Boma la chakwera likupanga zimene MCP imapanga. MCP ikakhala mboma imayang'ana mkati, imayang'ana pakati, imayang'ana kumudzi. Ndiye zimene zikuchitika zisizoti zizapadera iyayi. Mukayang'ana achakwerawo ali mbomawo mu state house mwawo muli mlamu wawo. Ana awo anapitisa ku embassy. Mkazi wawo akupanga izi ndi izo ndekuti ndi zimene imachita MCP. Panopa mwene mukamayang'ana ma list ma board members, ma list kopita ku embassy, ma list ntchito zimene boma limatengapo mbali posankha anthu. Ndikuti amwene muona kuti anthu ambiri ndi akuchigawo chapakati amaponyamuka kenakake kakumpoto kenakake kakumwera kungoti kungophera wemba. Ndi nkhani siyoti ndi yachilendo iyayi. Koma chimene ndikufuna ndinenepo ineyo chimene chikundisekesa ineyo ndichoti inuyo a DPP simukuyenera kukambapo pa nkhani imeneyi chifukwa munthu amene anapanga kuti mkhalidwe uwu ukhazikisike pa Malawi pano ndi inuyo zitsiru za DPP. Nthawi ya DPP amene anthu ankalira ndalama zinalimo anthu a DPP. Anthu akapangisa how to make your first million ndikuti akamatusa list ya ku embassy jamwene ndikuti aliyense umati kuma Malawi ko sisi samana mizane timaziwana mayina kuti mayina wandakalonga mayina wandakulumpi mayina wandakulomwe belt. Nthawi imene DPP inali mboma Malawi aliyense amangoona kuti kodi chikuchitika ndi chani. Ndikuti ma board members anthu opita ku embassy mboma ma minister ndikuti chilichonse amene ndalama zinali mwanyamata ana adadi. Chimene chinapangisa kuti anthu even anthu akumpoto oti amadana ndi MCP pakana ukaivotera sa MCP nthawi yatonse ya alliance chifukwa choti anthu anali atatopa ndi michitidwe ya DPP. Number 1 inali nepotism. I mean it was blatant. Samanyengerera. Komaso tisayiwale kuti inuyo a DPP simunachoke patali ayi. Inuyo ndina UDF. Munthu akangana ndi UDF ko munapanga kachipani kanuko anthu anachoka kumene koko achinawola ndi Musa chani kuzalowa mu DPP. Iyayi ndi UDF 2.0. Ndi UDF ndi imene inapanga chani set up ma systems amene munapanga perfect amene a DPP munkawawasa kuyankhulapo zosankhana mitundu. Munthu amene anapanga chipani chanucho bingo wa muthalika amene ankachita kuyimirira pachani pa msonkhano. Mboma muli anthu ambiri kumpoto ku university kulika ku mizuzu kona kumene koko anthu akunzuza mabela mayeso tikumakhonzesana okhaokha kubweresa kota amene kuti
kota ija mpaka panopa anthu amadana ndi bingu kumpoto kuja chifukwa cha zimenezi. Ili ndi merit kuti anthu ena ake amaphinjidwa kulowa kuma university, koma mmene ankayipangira present bingu kunali kudana ndi anthu ena ake. Ndiye kuchokera kwa chipani cha abwana bingu wa Mutalika amene anakatenga ng'ono wawo kumpasa minister wa education koma kukhala kumene kumbuye, kuchokera kwa inthuyo chipani cha DPP amene anatipasa bwana Mukhito kukhala ku police nthawi ya academic freedom, kuchokera kwa inuyo a DPP amene anatipasa ifeyo abwana Norman Chisale kukhala bodyguard wakuchani wa abwana ku State House ndi nkhani zimene zimaveka kumene koko. Lero limukabwere pamene panopa kumazatipuza kuti ndaona kasika press release kuti achakwera has failed Malawians. Achakwera has failed Malawians, yes. Koma inuyo DPP, are you qualified to speak on that? For sake. A DPP namene munatipasa chakwera. A DPP namene munaononga mwayi amalawi amene nthawi imene ija bingu atachoka ku UDF kuti kumene kukulikatangale amene Malawi yonse inamvotera kunalibeso zoti chani koma atangobwera amene chintima chino chake choti basi ine ndine kwabwera university andikayike kumuzi nthawi imene ija amene mukamapita kutyolo kuja kuyenda kwina kake kwa Goliath kwamene timisiro tamia zimachitikasa chonchi nthawi ya ndani yabakiri kapita kumachinga kuja amene machinga kansewu kena kake kamia chifukwa chani chifukwa choti president aliyense wako Malawi kunakabwera amayang'ana kwawo. Panopa amene mupite kukasungu kuja kuli zima mansion kuchire kuli chikamuza academy kuchire chimene amaganiza iwo basi kwathu kutukuke ndi game imene anthu akusewera. Ndiye panopa munayisewera game yanuyo panopa anakuchotsani muli kunja kwa boma mukumva kuwawa mukuona ngati ndi injustice, koma mwene inu munali mboma muja mungapanga zimenezi at a grand scale amene tinkavutika ife kuno anthu ena fiti kunja chifukwa choti nthawi imeneyo ku Malawi kunalibe ulondika chani ka opportunity anatenga anthu achina ndani awo sindingatchule mayina, koma basi kumapezeka kuti basi inuyo nokha ndi amene munali ndi ma opportunities enafe tinalibe. Panopo kule MCP kumene kakupanga zimenezozo zimene mungapanga inuyozo lero mukulira kuti sala akusalani ndi kuti ifeso tikutha kuona kuti akukusalani, komano sitingakuthandizeni chifukwa choti inuyo munali anthu amene munapanga exploit system iyi at a grand scale amene kumapezeka kuti nthawi ya ma scholarship aku China mapezeka kuti amene ayika mmene muja mu list ndikupanga bet changachi mukaone selection list minister aliyense wa DPP mwana wawo anapita ku China kukaphunzira school. Minister wa aliyense wa DPP anapereka chani mayina kumene koko nthawi imene ja ya bingu ya Mutalika regime katangale at a grand scale amene kumapezeka kuti kodi ese chikuchitika ndi chani ku Malawi kuja ndikuti to make it in anything you needed to be mwana wa dad. Panopa ndiye kuli ana abusa aku assemblies ako chani ndi ma advisor kumene kuti kuziona sizoti tukana IMCP naonso zawo tizakamba tsiku lina ake koma lero liti kujama ya inu ya DPP inuyo ndi zitsilu inuyo munaononga mpata wokodza dziko li munapanga chipani chanucho kuti chisanduke afford then ndipangeno linkage ya DPP ndi mlakolo no matter what happens. DPP imakhala kumene koko ma president ndakumene koko mumapanga exploit mlakho walo moja munawasandusa chani wachipani. Ndete panopa ife tikamaona mlakho walo timaziwa zoti ndi DPP mwagwirana manja muyende alimodzi ndiye mukamadandaula panopa sitingakuthandizeni ifeyo monga ma outsiders ife tikungokusekani chifukwa choti munali ndi mpata wolamula dziko ilili munalilamula bwanji munangopanga consolidate ma systems amene wawo kwatu stadium ikakhali uko kuti university ikati tikaponye pamunda wathu zikuthandizani chani panopa ndi izi mukulira nazozi anthu amene anapanga system imene yamwene da MCP anthu amene anakhonza makota chani zizi zomatuma akwawo ma systems da MCP ino munali ndi mpata wokhonza zinthu amwene DPP ili munthu
mulamuliro amwene MBC mapezeka kuti ku MBC kuja amwene everything was about DPP. Analisandusa ziko i system iliyonse MCP ndi awota nyamirando omwe amakla chani chilichonse chimapanga save DPP ndi mlakhwalo. Mabodi ndi anthu ena ake mpaka na amatulusa malisti kuti taonani malisti amunkhondiya amuheziwa amupheviwa kumawenengeka ngati chani mayina aku Croatia aja kuti kumaona national team aliyense ikuthira ndi chani ndi china chake tanena kale timaziwana ku Malawi kuno ndipo nopo mukamaona chani malisti akumapeza kuti ndi anthu apakati kumene achewa panopa akufira aire musamadandaule inu ya DPP munapangisa zimene zindinuyo koma pali chiyembekezo MCP anawo akujama yawo nthawi yawo izathera panopa zinatatu zijo zoti basi boma forever numerical advantage iya panopa amwene kuli 50+1 MCP ikavutisa anthu akatopa nayo tidzachoka kumene koko ndi ukalowa kwina chifukwa chake anthu atumbuka ife anthu amene mmatigenda miyala afe ndifafunikira pa nthawi imene yoyo chifukwa uku kuli anthu 2 million uku kuli anthu 2 million ka 50% kaja kuti kakwane mupitabe kuikwendeni kumukapempha achina mbelwa kuti joina nisi kajoina uku ndekuti amene awina komano muziwe zoti mukazawina inuyo musiye kumaona kuwinako ngati opportunity yoti inuyo mudye akwanu adye muzipanga zinthu zoti dziko lizisangalala kuti pamawa musamazalire ngati mmene mkulira panopamu anthu awa akupanga zimene inuyo munkapanga ana adadi panopa ndi ana abusa abale abingu panopa ndi abale achakwera akumulakho panopa ndi achefo paja achefo anatulusa chilisti ati kufuna ma CV panopa ndikuti IMCV aja amati akwathu amwene ka MCP kaja ankadula madzi ku MCP kuja ku maofesi kwako panopa amwene MCP zimagali mutumbwere panopa amwene MCP ngati chani parastato amwene panopa MCP ngati bungwe inake kuti ndi mafactory koma alibe khani yake ndi imene yomanena kuti aliyense amene alowa mboma akumapanga zoti adye amapanga zoti akwawo adye amapanga zoti akhungula akwawo amakaka achipani chawo adye panopa amayi amboma MCP ndi amene akunenepa kale paja kunali amwene anthu kumene koko amwene tinkangoona ife timakhala ngati kuti zitsilu abingo ali mboma apita mthalika ali mboma anthu amene anatibweretsera makiyolo basi ndinuyo a DPP panopa mukabwere kumalira zoti anthu akutsalani inuyo a DPP machende ano kwambiri magayi inu musatinyase apa khalani chete panopa ndo ndi zimene mukupita ano kunsanjeko hayi ife akumwera kuno tikangani ndauko mukuzipangisa zoti anthu azikuona ngati kuti inuyo ndikagulu kamene koko sizoti ndi chipani cha Malawi masanduka Ford inuyo panopa inuyo basi muziwina nkhonde mwanumo panopa kuti mupange national agenda mukuyenera kuswa maganizidwe otelo muzipanga apili kwa Malawi onse panopa kuti inuyo muwine dziko ilili mukuyenera kusintha approach panopa inuyo kuti muzaone kuti achakwera ineyo tusindimapanga defender achakwera izi kwa ma leaders amene akhala ku Malawi kuno woyipitsitsa kwambiri anali akamuzubanda achiwiri anali abingu achitatu ndenda achakwera weak leaders sakuti pasapo kalikonse akuwononga ma systems akungopanga zoti mawa kodi kucha bwanji akungopanga zoti azilemelesa akungopanga zoti azibale awo kulibe chimene akupanga ine sindimabakira koma zoti inuyo somuzibwera pamene papa kumatiza tiuza zoti kaya akusalani chani iyayi sizikugwira chifukwa choti inuyo nthawi imene yoyo munali mboma inuyo mungapanga zivenzizase at a grand scale ngati factory tinkavutika ife tinkanyozeka pano ife ndife tili kuno tikungochapa matako ankhalamba kunja kuno chifukwa choti nthawi imeneyo ku Malawi kunalibe choti pasi munthu oti wopanda dzina kumapanga kunali anthu kumene koko amene how to make 1 million ndi ma conference kumene amene achina bwana mukhito zimagali moto mbwe anawo kumati walira
achina Norman Chisale kumapereka amanga chalichi wapereka huku ndalama nthawi imene Malawi amene adawawasa anthu ena kumatani kumaufira koma lero lino a DPP ndikumanena kuti kuti sala a DPP ife ku polisi amene nthawi imene chayitu olo kuti ulembere kakalata kakote kuti ndikuti uyenera kupita kwa sing'anga amene kuti ulembedwe ntchito kumadera ena ngati kuma MBC ngati kuchani amene there was no chance panopa abwera achakwera nawo panga zimenezozo tikungowaona ife tikungokusekani inu ya DPP mukulira kuti sala azikusalani kumene chifukwa choti inuyo tamene munayambitsa zimenezezi anthu a DPP inu nde the worst chipani chimene chaononga dziko ili ndeni chifukwa munali ndi chance kuchoka kwa bwana Bakili Muludzi zaiwoti zaja masiku lina yake atachoka amene cha Bingu anali ndi mpata okhonza dziko ili anali ndi support ya dziko ili anali ndi majority ku parliament anali ndi chani political will kunalibe basi iwo chimene ankafuna ndi chati ego azionesa ngati kuti iwo ndi amene ankadziwa chilichonse komanso zakwawo ziyende Bingu anabwera mboma ali ndi chani 100 million anafa ali ndi 61 billion munthu analibe factory munthu analibe zima mega farm munthu analibe basi katangale ana akwawo panopa mpaka panopa dzindalama phwi zinachokera kutiko anthu akwawo panopa basi ma business matenda panopa zasintha panopa tikungoona so pano iye ali ku London ali kuchani ana awo akupita uku ndani amisizi chakwera pano timabungwe tukamanga donate kumeneko kuzimamba chonchi akamaza choka kumeneko yiti ndalama ndithu tambirimbiri nanga sinde awo munaona napasa hama achakwera ena akanapasa hama ija mundu ndigalimoto yoti munthu kungokupasa zimayemba chonchi ndeti kungowaona za MCP nawo sakapanda kuzindikira zoti akamasala anthu amapita kwina akamasala anthu kagulu kena ka anthu kamakhala alienated ndi zawo zimenezo koma ine chimene chikungondiseketsa ndichoti DPP mumabwera panopa ndikumaza tikuuza kuti inuyo mukusalidwa mumaza tikuuza panopa trying to play victim when you were the perpetrators you created the system you made the systems work for nepotism you were the guys that created this whole thing panopa you can come here and pretend that you are holier than thou fuck off you assholes ndipo ndikufuna inuyo chipani chanu chombozingo kanganabe kumene koko ndikufuna inuyo kachipani kako kasanduke ka afford ka dziko linoli pakana muzazindikire kuti kodi chikulakika mudziko munomu ndi fail pakana muzazindikire zoti system yathu ili flawed chifukwa chani approach yanu ya ndale yomangoti akwathu azathu tidye ife mukamaza isiya approach imeneyo nde we can now talk for now you should continue to wallow in political strife. You should continue to wallow on the outside. You should continue to be alienated by this system. You should continue to feel the pain of the nepotism of Bwana Chakwera and his MCP cadres. For now, you should be outside watching the inside. You were there, you ate. Now is the time for others to eat. Other MCP now some nthawi yawo asiyeni ndi mmene zimakhalira ku Malawi. Dziko lisi zatukuka, aliyense amangobwera kuwononga kumene koko basi. Satala pasa ndalama awo ndani asimbi phiri atani kaya ndani uko basi ndimezi makhalira nthawi imeneyo ya DPP kunali bwana ku FDH nthawi imeneyo basi ma system amayenda chonchi FDH ija inangochokera from nowhere amene kubera kusanduka chibanki kawawa anagulisa MSB banki tani Muli brothers nthawi imeneyo ukapanda kumva Muli ndekuti kumene kulibe business chifukwa choti zinkayenda chonchi amene zinkayenda chonchi panova zatembenukano muomva akoko liliko investment wali kuku adani kaya ndimene zikutili ndimene kulili ndimene munazipangira kuti zikhalire ne panova musalire mwaziyamba nokha amati wapalamula chiledze chidzako yabwa ndeni khali imeneyo ndeni mafuna ndingonena pa zimenezo okondedwa DPP ine sindimadana nanu koma ndifuna mungozindikira kuti iniyo simuyena kuyankhulapo nkhani imeneyi mukusalidwa ndizoona situkana mukusalidwa kopsa panopa alomwe akusalidwa at an industrial scale
achakwera ndi ena ake kuti he's very nepotistic. He's looking inside, he's looking at his hometown, he's looking at his home village, he's looking at his own people. Even akuchalichi kwawo, they are more important than national goals. Neba nova asiyeni azijama yawo komano inu yose muna jama yanu munawononga mwayi wokhonza dziko ili neba nova kagwele nuko zitsilo. Anyway, ndine Bright Mhango, mutakudana nane koma ayi ndito mwamva ndeta kalembeseni mukavote ndi kuvota kwakeso ndi sindi choncho oyo kubwera inake wafundo zokhwima kaya franka mwene fumbo achokera kuko kaya ndani inonse muzamva mulingati MCV muzavotera DPP chifukwa ndina lomwe chifukwa mavotera DPP basi ndikuti forever ka connection kamene koko musanduka nazo afford dziko ilili simuzaligwiraso mapeto ake achina chakwirawo akhaza ndi temu ino akatha chakwira kuzabwera ndani uyu chilima akazabwera chilima kuzakhala ndani kayako ndikuti basi iniyo muzingo kangana kumene koko muzingo sanduka ena ake kumachinga muzasanduka ngati kumachinga panova timise kuti ijo tagudubuka chanjani kumene koko anthu umphawi uvuta kumene koko panova kuthyolo kuja seeds akungophana anthu sataniki chani zimayamba chonje mnaononga mwayi ndiye pangani ma system oti athandize dziko ndine Bright Mhango ndanena kale amen.